K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Sa'eb' li kutan a'an aran Jerusalén naninq'imank li xq'axtesinkil li rochoch li Yos sa' ruq' li Qaawa' jo' rajlal chihab'. Yo li hab'alq'e, ut li Jesus yo chi b'ehek sa' rochoch li Yos wan wi' li numleb'aal re laj Salomón. Kisute'k xb'aaneb' laj Judiiy ut ke'xye re: Jo'q'e taakanab' xrahob'tesinkil li qach'ool? Wi laa'at li Kristo, ye qe chi ch'olch'o ru. Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Ak xinye eere, ab'an ink'a' nekepaab'. Li k'anjel nalajinb'aanu sa' xk'ab'a' linYuwa', a'an na'aatinak chiwix. A'ut laa'ex ink'a' nekepaab' xb'aan naq moko xkomonex ta linkarneer. Eb' linkarneer neke'rab'i xyaab' inkux, laa'in nekeb'innaw ru ut eb' a'an nikine'xtaaqe. Laa'in nink'e reheb' li junelik yu'am ut maajaruj te'oso'q, ut maa'ani taamaq'oq reheb' sa' wuq'. Li Yuwa'b'ej li xk'ehok we, a'an q'axal nim xwankil chiruheb' chixjunil ut maak'a' naru taamaq'e'q xb'aan anihaq sa' ruq' li Yuwa'b'ej. Laa'in ut li Yuwa'b'ej juno ajwi' chiqib'il qib'. Raatin li Qaawa'.